alangli nililong nang gilun tu je fancy chuneng rilo microphone arje langmi odi ase da jumeu la lundet pen bulute alangli fan par chu na tame non bangke alangli pen gilun pon ji pu bombe nili tu ching wai lo la se. Hello everyone. Mr. Lang di kaduka beta? Ba ningarong pig bon di kaduka beta hai? So Risomara tum come on and make some noise guys. Kumane abang thi mate kumane abang thuke ning topulo busame thugai det thai jimine athengnu pen dam pen alangli pen mana hede thai lasi normal ke nani tu phan ki pano la che tham je phan aning a lo la di so
nili lonjir bangla panse ton pon kogo alang li lule arju kono na